Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yung amin nga sa nga pada papagayam. Manig po dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito ti pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kablawak itinembag nga bigat na imbagal daw na imbagang oras kada kayami nga sa kapada. Papagayam mi, pakishare ti programa tayo, share. At patahanan nyo, ti pagkasalitaan ni Bernard nga Napoluan, I'm sorry, anak. I'm sorry, anak. Apa yung sorry, naganak. Ina, dahil no ama. Uno isuda nga dua. We are sorry, anak. Parang ganun. Api nga ta. Padaanan nyo mapagayam and please share this program. Okay? Hindi nga natin rugi. Okay? Hindi nga natin rugian, papagayam. Nga ibasa. Tuloy-tuloy ito yung pang-from the beginning at to the end. Di pagkasalitaan, ni pagayam tayong Bernard nga Napoluan. I'm sorry, anak. Sagudahin ng surat. Dear Manong Nemi, November 1st, Manong Nemi, aldaw apanang bisita, kadagiti tanem, dagiti patpateg tibiyag. So nga iti dayta nga aldaw, Manong Nemi, adda ko ni sa kaanan, ti tanem, dedi papa, ken dedi mama. Nasinjakon, Manong Nemi, ti orala innem, nga kandela, kalbasangan ng parabaw ko, ti duwa nga bandel, iti sabsabong. Nga nagidato ni Roknoy, kadagit naganak kaniyak. Kapapaki ni mama. Nga nangikarikan niya kidi nga sandak to nga banbayan. Nangikarikan niya kidi Manong Nemi nga sandak to nga panawan. Nangikari di Manong Nemi nga sanak sandang ipalubos nga agmaymaysak. Nga mapay. Nga awandan. Apay nga dadamatan iti tanem. Apay nga sarong karak idan. Tunggal madanunan ti kastoy. Kastoy Manong Nemi haldaw panang bisita kadag iti tanem. Kano kasta nga dumteng ti panagkasangay da. Bisitahay ida. Tumtum rin dagiti luwak Manong Nemi. Numampay adun tinagarubos nga luwak. Sipud pinanawan da. Sipud binaybayan da.
sipud pinanawandak ngagmemesa. Ngam nakastoy ang bisitahek ti tanemda. Agarubos latta digiti luhak man. Kat malagip ko latta tinapalabas. Wen, hindi si bibiyag da palaeng. Idi addan puot ko manon na mi addaak iti bahay ampunan. Kasal salut-sudak idin. Nga apay nga dak ditoy. Kan kaduak digiti padak mo bing. Addamet digiti natatainganen. Marukun-rukod. Kadidirugya akong tiag saludsud manon na mi no apay nga awan ti makuna nga inak. Apay nga awan ti makuna nga amak. Sigun manon na mi iti pan nakapangulmi dito pan bahay ampunan. Nasarakandak nga to. Nasarakandak nga no manon na mi. Iti maladagak. Iti ruwangan ti bahay ampunan. Nga pinanawan nak. Nga sinuman da ita nga inak. Nga nangipalubos. Nga basta latan. Nangibati kanyak. Iti ruwangan ti bahay ampunan. Noon pa saan kami agpabada ti istorya manon na imi. Taadda, digiti, adda ditoy orphanage manon na imi. Nga mismo nga addan nakem da. Malagip dan no kasano nga imay impaampon ti ina. No kasano nga binaybayan ti ama dagiti agina. Ket ti ina impaampon na ti anak. Imbag pwede kajay manong name tarakita dan ti ama uno inada. Siyak ni anniniwan. Ket awan di da maibaga no sinno. No sa dinno. Ken no anya trason no apay. Basta latan awan anyaman nang impati nak ti inak. Kun asin numan tinang ibati kanya. Napuutak matidin manong nemi nga adda dagiti umay agampon. Dagiti agasawa nga saan da nga madaan iti anak. Nga dito'y baya ampunan, tumay tapang kitaan no sino ti kayat da nga ampunan. May bilang agasat da manong nemi. Ta ada mga katakwada. Ada pagdaidan da nga napimpintas. Ada mangted kadakwanda itinaranya nga masakbayan da. Siyempre, no ada umampon, ada mabalinda. Ngam samat nga iso amin manong nemi nga maampon ket nagasat ti pagtungpalan na. Tadamat manong nemi di kita maampon ita kalbasan ti maysa wano 2 bulan isublida. No anya ti rason. Mabalin siguro nga sanga kayat dagiti nang ampon nga tultuloy da nga ampunen. Mabalin matuktalan di siguro nga at tumaod nga santa kayat. Anong nemi dagtawan na kon iti 7. Adamat idi no may mangampun kanya. Agasawa. Siyak tinakurson na danda. Bernard, nagasat ka. Tas sikat kayat da. Kung nakanyak manong nemi ni sister. Kaya makaslad na pa nagduwa-duwak. Takaslad na po ubiyakon manong nemi. Kada kita mapaspasamak nga damangampon tunukan kat isublida. Ada pa nagkadgad ko, adamat pa naggustok. Ngami di, tumasadag kanyak, dagiti agasawa. Ngumis isem da. Nga 80 pa naging kukuna, manong nemi, ti isem kan gagarda. Nga makaigam kanyak. Makasagid iti abaga. Nga mga rakop kanyak. Mariknak manong nemi ti arakop. Ti saan nga ging kukuna
nga mangipatpateg. Arakop ti maysa nga ina. Anak, sika ti kayat mi kagbaling anak. Sika. Diyak pala amoy di sumungbat nanong. Sumublat tumet ti lalaki, anong naimi nga asawa nga mangarakop kaniya. Bernard anak. Ipategdakan to, itegda na yon. Saan da ka nga may bayan? Di may palubos nga may saka. Itad mi amin na kasapulam. Iba't pategda ka? Ket so papakab ko mga medito yung pamateg. Agas ti panang ipategnikin ka. Ore man saan ka nga nagtaod kada kami. Ibilang da ka nga nagtaod kada kami nga kasawa. Ibilang da ka nga budnong anak. Tagas na timarik namin paraken ka. Ket sabi ko ma, tagas tantumet timarik nam kada kami. Bayat ti kadamton kada kami. Diyak mat napupuutan manong naimi nga binalas dagita nga arakop da. Ket idi, taipanaw da kon, iti baya ampunan. Sabi ko mata sa anak to may tultulad karigdidad duma. Nga ampunan da sa dan tumetlay subli. Agbalinak to nga na singped. Agbalinak to nga na tudyo. Agbalinak to nga na siya at. Nang ronan agbalimbat nga na siya at dagiti mangibilang kanyak nga anak. Idada kamin manong nemi iti panakkilen nga balay. Nga dadua ka tulong. Intultuloy manong nemi dagiti bilang ko nga ama ken ina iti napintas a parang tratarda kanya. Sakbay nga mapandag trabaho manong nemi asikasunda. Ibilinda mismo kaligiti katulong manong nemi iti panangasikaso da kanya. Iti pa naglulukat man ti klase. Kasi syempre dito'y kon nga intuloy iti pa nagbasak. Aging ka nga nagraduara kon manong nemi iti elementarya. Ngawang pulos tinariknak nga pa naging kukuna iti pa nangipateg da mama kining papakaniyak. Agas mo ti mariknak apa nangipateg ko kadakwada. Ket nakunak manong nemi nga nakagasgasat. May sak nga ampun nga nagkapo iti bahya ampunan. Ngem nagasatak tadda papaki ni mama iti nangalakan niya. Awanan ti sa pulik pa'y manong nemi iti panangdungdungo da kanya. Iti panangipatpatig da kanya. Iti panangted da kanya karigiti nasken nga ramidek. Iti panagbuteng ko kinahapod Diyos. Iti panagramid ko ti kinaimbag. Iti saan ko nga panagtangtangsit. Iti panagpakumbabak. Iti panagbaling ko nga nasiyat nga anak. Kaya nasiyat akabsat. Nasiyat a tao. Alis to manong name nga naglabas ti panawen. Takalpasa nga nagraduarak ti elementarya. Nagraduarak pa yan iti high school. Kaya nakaragsaggak manong name nga mangipakita kada bama kini papa dagiti nangangato nga grades ko. Kaya maragragsakan damit. We are proud of you, son. Kastat kang kanayon tinga bagbagahan niya. Nangaro naman ang nemi di graduarak iti high school nga siyak ti valedictorian. Iti labaw ti stage manong nemi iti kadami nga talo ni papa siyak kini mama. Magidaglatat kinaragsak da papa kini mama. Nga naman ulitin da. We are proud of you, my son. Kaya di karima manin ken ka. Saan da ka nga baybayan? Ipaaymikan ka, itikas arapaap mo. Saan da kanto nga baybayan, sa mga palubos ngagmay saka. Saan da kanto apampanawan. Aging ka manong nemi nga nagbasa ako niti college.
Amom kadi nga nakawaywaya ko mama nung nemi nga madaanak maternity girlfriend. Nang runa, manong nemi kat may tad amin nakasapula. Nga idi, tamabalin ako nga kotse. Idi adan lisensyak, adan bukod ko nga kotse manong. Aradaman nga nasag kanyak, dagiti babae. Ngem, sang kong impalubos manong nemi. Amang pukaw ti panagtalik kanyak, da papake ni mama. At da panawen, iti panaginari makunat. At da panawen ti panakinubya, at da panawen ti amin. Iso nga nagraduharak manong nemi, iti kursok nga arkitektura. May sak nga arkitek manong nemi. Kaya di mairuwar ko ti board ko manong nemi, inaladak, ti may isang adakila kumpanya, agas may isang empleyado na architect. Magustuhan dala unay manong nemi di kiti aramid ko kat dada po na no apay nga ad-adan nga very proud kanyak da papake ni mama. Dati anak da manong nemi nga nagapu iti bayampunan ti ampunda kat may isang nalaing nga architect. Kat tinaramid ko manong nga nagapu ka nagiti sweldo, asa nga nagapu ti kwarta da papake ni mama. Impaspasyar ko ida. Iti kayat da nga pagpasyaran dito'y Pilipinas. Napang ko, manong nemi, impasyarida, karigin na pipintas nga lugar dito Pilipinas. Tas tamaten ti abroad, manong nemi. Takit ko, manong nemi, iparik na kadakwada. Iti, panang supapak ko, iti kinasyat na kanya. Intad na kanyak ti kasapulak, intad na kanyak ti arapahap ko, kinanyaman na pakaragsakan. Isong isubalit kumet manong. Iti pangipaay kadakwada, noon yaman ti kalkalikakumanda. Atot na paspasyar mi manong. Aging nga siyak matentim pasyar da. Amumiho. Hindi ko mapailang nga, kayat mi nga, ibakasyon na ka sa di probinsya mi. Aging, busy ka, busy tayo. Aging may tatasan tayo nga busy. Mailiw kami matan iti lugar, nga nakaidakan mi kinimamang mo. Sa di probinsya, sa di kami damakil, sa dito siyudad, dito kami nga nangitulit na panagbasa mi. Aging ka nakapagturpos kami, nadaan kami ti trabaho, at aging ka nag-asawa kami. Nadaan kami ti bukod gamalay. So na lang ta, nagsanggas at asang kami nga nadaan ti pudong anak. Hanga bale. Tadaka nga mabalimbing ipanakil. Kad nakaragragsak kami anak. Nakaragragsak kami unay. Sa dino nga probinsya, papa, mama, imbagada. Medyo dayo. Mabalin tamad agsinublat nga drive, may salangalugan dalaan tayo. May iliwa kon sa jay. At dada kiti kung daw nga nagbakasyon kami kini mamang mo nga sang nga naitugot ka patabis ti panagbasa. Emita, mabalin tayo nga mapansadyag bakasyon ti ori makalawas lang. Sige pa, ma. Kahit kumatag bakasyon. Dagos ka na bang aran tiriknak manong nemi, idi asidag kamin, idi makadanon kamin, kani bagbagan ni papa, kani mama manong nemi nga di malabsan mi nga narurukbus, kan nakabungbunga, nga mangga. Kat kukwada. Adagay, menggo parmyo, papa, mama. Oen. Ada pangintal-tal kami. Iso nga napilik dato nga aldaw o no, lawas nga panagbakasyon tayo kaputa. Ito dato nga kalawasan na. Kat iso pa nakaburas hindi kiti mangga. Dan tumaten na ito umay mangangkat nga mangbunag. Di mo ka di malagip. Nga nukas nga tiyempo ti mangga kita. Sinamit na ti mangga. Diyak lang may bagaking ka. Nga nagkapo iti kamanggaan. Iti mango farm. Kat siyempre anak, ito no, kaskasano lang,
Awan ti sa balik ang tawid ka na gito, nasanga si ka. Kasi ka nga ti kakaysuan ng anak mi. Ngano mabalila ko ma, iya maamuntun ti agbaling nga manugang mi. Takayad mi launa yun kini mamang mo, ti maadda ni ti apo ko. Masaludsod ko man, hawang bay ka di agbaling nga manugang mi. Diyak pa'y nasango pa. Mama, ang mga matnupod ti ko na di kita katulong nga. Baya, bakla, oy, saan na ka bakla papa? Isumat ti ko na. Ngayon na dumakano ket madbadlaw di kita katulong tayo nga asla, babae titik-tik na mo. Nimat papa. Agsusay taklaw na ng bakla ko ma. Lalaking lalaki ak papa. Mama, so ang pagdanagan niyo. Manong nemi, kaslajakon kayat pa, manong nemi di pumanaw. May dada kami nito eh. Na mampaydaan nga balay, manong nemi tinagtarasan mi. Ngayong kompleto met, kadagiti antigo nga alikamen. Tinapateg dito eh, manong nemi get fresh air. Kaya talagang humagoy buyok, manong nemi, taya muom, dagiti maluluumin nga mangga. Nga talaga nga nakasaganan nga harbesin. Saan ko ngayong kaso pa man nung name sa sino di kita inyam amod na papakin mama nga caretaker iti farm, iti mango farm, no sino di kita mga asikaso. Di kayat ko man nung name kat mapanakon, siyakon, pa ma, nakagburasin. Tumulong nga kagburas. Kaya po, siguro kat naimasan nga kanin. Iti kita talaga nga naluumin ihok at makanin. Malaksid at sugat na nga nakapinpintas. Iti pa nakaasikaso na ito yung kamula. Jack malipatan manong nemi daddy nga pa nagbakasyon mi. Kat nung mabalin na kumama nung nemi extend mi pa. Yung sambat karong mabalin manong. Tama kalawas lang tinahala ka bakasyon ko ti pisina. Makalawas matlang manong nemi di bakasyon da papakin ni mama. Kaya masapon nagsubli damaten iti trabaho da. Nakunak tinakam ko manong naming agsubliak to. O resisyak to. Agsubliak to iti ito nga lugar. Agsubliak to iti antisirok na iti nga mangga. Nang runa, no tiyempo iti panagbuburas iti bunga da. Awan pa iti makabulan sipod kada di nga panagbakasyon mi manong nemi. Edi mapasamak. Tinakamames nga trahedya. Dagi di manong nemi dito yung pisina. Bas dawak tagtagargar ti imak mangigam iti bulpen. Ed nung astang agtaypak iti laptop ko. Sa balit turungan tiramay ko. Abi nga ta. Naging gama nung naming nga nag-ring di cellphone ko. Cellphone ni Papa. Ni Papa tinumawtawag. Hello, Papa? Hello, Mr. Ramirez. Architect Bernard Ramirez. Sir? Uwen, apa nga dakang cellphone ni Papa? May isa nga pulis. Na disgrasya. Dagi tinaganakin ka. No. Saan ipod na data? Lalaki ti kinataok manong nemi ngam daddy ka nangag ko. Nangaro na lang aro din, di maamuak manong naming nga dead on the spot ni Papa. Kaputad na kanulantok manong naming nga nayubon iti bagina. Nakakarkaro da di ka disgrasya manong nami. Nasimirok manong nami ti kotseda. Iti lugan nga kinadinong parda. Ilinto ta ni mama manong nami. Naitaray iti ospital ket naidagdagos iti ICU.
May isa nga lalaki manong naming kaslasan kong mapagsusurot. Mapagsusurot teramidek. Bigla. Nakaslaitay lang bigat manong nami. Nga nakaragraksak kami nga nagpipinakada kada papaki ni mama. Pinanawak ida, tayo mununaak nga rimwara nga simbrek ti bisina. Inindo tayo suda manong nami. Sa adda nga simbrek ti bisina nga madatandaran da nga party. When naggapuda iti party, nakainom nga ta ni papa. Ngayon no agdra-drive da dyan, saan nang itulog nga di nakabaylan, di agdrive. Nagluluken tiniknak man. Kasludya ka mo, tumadang. Yung magdadadag iti ko, pisinahak manong na may magpatpatib ka ti pakinahak ko. Brad, Bernard, partner, at pakalalaki ka. Di mo tulok nga karkaro ka pa yung mabae. Nga aglusdoy. Lalaki ka, partner. No. Jack ma-accept. Nagkarida pa ka ni mama. Nga sandak ka panawan. Nga sandak ka baybayaan. Nga sandang itulok ngagmay-may sak. Ng kasano pa ita. Hawanin ni papa. Kat ni mama. Inumong ko amin na pigsak marong na imils kan nga mapanag ito ospital. Nga ayan ni mama. Kaya ti ICU manong na imi. Pinalubusan dak. Tap na makita ka mismo. Kaya makasaritak ni mama. Dinamag ko ni doktor makasanod chance na. Milagro laing babaeng inabo Diyos. Di ba nakaisalakan? Nakarot ka sa sahad lang. Diyos ko. Manong Nemi. Pinadpatak ti may sangatak kulap ni mama. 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 Awanan ni papa. Hindi tulok ka pati na kayo at panawan dak nagmay-maysa. Laglagipin niyo, mama. Hindi pa ilaing. Hindi ipanaw dak iti ang bayampunan. Hindi awid dak sa jabalay. Hindi ubingak pa'y. Yung kariyo kanya kasandak na baybayan. Yung kariyo kanya kasandak na panawan. Yung kariyo kanya kasandak saan yung ipalubos ng may sak, mama. Nawanin sa big pie ng may sak. Yung kayo, kanya, nagasawa ako, dak dumadaan kayong tiyapo ko. So, saan ko, mama? Urayan nyo ang asawa agad madaan kay tiyapo ko. Sungpalan nyo si Kariyo, mama. Urawanan ni papa, basta anda ka. Saan nakapanawan ngang may sa... Manong Nemi, nadlaw ko nga balbalsel ni mama. Di ba nang pet-pet ko tidakulap na. Pet-pet-petan naman. Tidakulap ko. Sa ikarkarigatan na tagtimak Manong Nemi. Itsungin niya sa dag ko dilapayag ko kadagay bibig ng bigibingi. At kastoy tinang kay ko kinukuhana. I'm sorry, anak. I'm sorry, anak. I'm sorry, anak. Inulit-ulit naman ang naming imbagate, I'm sorry, anak. I'm so sorry na mama. Tasandan nga matungpal ti karida kin ni papa. Palawan da kon ngagmay-maysa.
No, no, mama. Diyan ka mailan nga sagbiag nga sisiyak. Sapulan ka, mama. Sapulan ka. I'm sorry, anak. I'm sorry, anak. I'm sorry, anak. Namitlo pa nga inulit na I'm sorry, anak. Edita, namin pinsanan manong namin. Ng give up na anti amin. Edita sahalan nga mang angas ni mama. Mama! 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 Nagsakit manon naming ipupusay. Nagsakit nga pa nakapukaw. Kaslasanak pa lang nga mamati. Kaslasaan nga matay da papakin ni mama. Iti kinasalun at da, kinaragsak da. Kanarin dang ulitan kaniyak nga sandak nga baybayan, didakpan panawan, diday tulok nga may mesag. Ingarigmat ka nakuhadan ti kabitan nga panuwen kat maadandanton ti manugang, maadandanton ti apuko. Ngem sandan nga nauray. Awandan. Kat sandan nga natungpal pa iti karida kanyak. Nga tinaudi nga nangag ko balikas ni mama. I'm sorry, anak. Nagsusuri ka niya. Talaga nga panawan na kami. Panawan na kami. Panawan na kami. Uno. Napapakin ni mama. Tinang panawan ka niya. Ngagmay mesa. Harig naman ng name kat saan ko pinanpanawan. Tinagabay nga lungon. Napapakin ni mama. Kabayatan nga nakamansayag. Nagsakit. Kaslawang pulos manong nemi. Di ba nagsarding ti sakit kan sa nga marikrik na. Lupaya dumet manong nemi di kiti gagayim ko kapisinaak. Kamagpatpadib ka ti pakinakim ko. Manong nemi. Ang damat si mang pinakabagyan daman o nemi iya nga nagkapoy di Mindanao, nagkapoy di Visayas. Kaya damat may sama o nemi nga nagkapo iti farm. Iti napanawan da farm, mango farm manong. Haging ka, nga tamo nen ti bangkay, da papa kini mama. Iti damo manon nemi dandani inal daw nga mapangkusarong kaharin da. Iti karkarigatak matlang sumbrek iti opisina. Tapno asikaswek dagiti trabaho. Dagiti agur-ure kanya nga pangted ko nga ramiden nga plano. Basta rumarak ti opisina diretso akit ti Campo Santo. Kasasaritak da mo makin ni papa. Nagarubos lat na dagiti luhak. Malaglagip ko lahat na nagiti kinaragsak mi. Iti napalpalapas. Nakarigriga tak ngag-move on manong na ino. Awang pulos, ti kasla pa nag-move on ko. Kasla na sa diwalat ta manong na imi kasla kapat-patay laing digit naganak kanya. Tsaka mo tumisem. Kasla lang halata talaga tinagbinatay. Nupay. At ay din makatawin, tinapalabas. Duwa nga tawin, sipod pimusay, nagitinagannak kanya. Kat nadanunan manin manong nemi di Nobyembre 1. At dak manin itatanayam da papaki ni mama. Papa, Mama,
Kasano nga makabubuo, anak? Mailiwak iti probinsya. Iti ayan di kiti. Iti ayan ti Mango Farm yun. Kumusta nga tamat din? Di dyan nga lugar. Amoy papa, mama, kung nakiding agsubliak tumanin. Mo yo, saan ko kaya asublihan da dyan nga lugar? Tasadyay, tinakapasamakan ti. Nesang sangayan nga kinaragsak tayo, edi. Dumating di kita napanante nga lugar. Pinpaspasyara kayo. Dumating di kita pa nagpaspasyara tayo. Nga nakaragsak tayo. Ngayon din napan tayo, nagbakasyon sa di probinsyayo. Ito ay Auntie Mango Farm. Makalawas. Nga puro ragsak. Legit imbilang ko ang raragsakan nga pa nagbakasyon tayo. Iso nga dyan kaya nagsubli sa dyan. Tanog subliak sa dyan. At nga garubos na kitiluhak. At dadadang saan na ka makamuban. Ngam kahit ko tagsubli dyan. Taamok. Ngano adak sa dyan. Noong pagsangit ak. Kasla dahil tamang liwliwakan niya. Tsaka mo. Talagang nga tsaka mo manon nemi no kayat ko no saan. Nga mapreso ti kunak. Nasubliak na dyan nga lugar manon nemi. Nga ibilang kong kararagsakan nga pinasyar mi o nagbakasyonan mi kada papangin mama. Baka agmalmalim siguro ngagpatpatnag nagsangsangit ak. Tanakalalagip nga roday dyan nga lugar mano. Nasindyanin manon nemi di silaw iti sementaryo. Dupo-dupo hindi kita tatawa ng nemi. Ngam dyan kayat ko na ti adunay nga tatawa nga kapulpulapul ko. Agawid akon. Ikaw iti makasangpetak dito balay. Tsaka mo no ape nga. Inredik di kita ruwatek. Ti doha katulong manong nemi na batbati. Salsalutsudan da. Sa tinno ti papanam sir. Tumawag agton di opisina. Ya verbal tatang ibagag ti panagbakasyon ko. Paparan nyo sir. Maparang bakasyon. Iti probinsya na papangin ni mama. Ay, kasano kabayag yun, sir? Tsaka mo. At iduglaw na yun, ti dualawas. Sige, sir. Makamukay dito, ya. Saan yung mabaybayan ti balay? Ora kita umatin sa bali pa niya serbiyan nyo. Hungarod, sir. Agikat kang pekid kuman. Tas anta kamat nga masikaso kapot kaya mat nga sikaso di bagbagim ang santa ka nga baybayaan sir tapno saan nga mako nagbaymay saka mabalin yung ngalan iti pamilya to yan ha kawan nalaw mo iti balay agsulda kay iti binulan mabalin yung ngalan iti pamilya tapno adad nga naragragsak na ito nga balay numampay awarin iti papakin ni mama halang rod sir. Kat sabi ko mga rod ta, iti pa nagbakasyon mo, makamuban kanton, kat ni. Duhan nga taon sipod na tayo, da sir, kini ma'am. Iri makadanunak manong nemi iti probinsya, kaniti pa nakakabisera. Ti probinsya. Sana ka nagtaros manong nemi iti Mango Farm. Nag-check-in ak diti may sakari iti hotel manong nemi iti sentro. Tanong mapanak sa jay.
Talaga nga tsak kabaylan ko na. Di man at serbi ng arod nga dak dito. Wano mga alaalak ti puwersa. Ngag parang sadyay. Kumusta nga tamat na nakinimang ka? Salda nga tamat lang na baybayan? Asin nung ngamin ti kerti ka rin diyay. Asladyak malakip no at nagan. Tinangitalkan ni Papa iti Mango Farm. Takaslaman na dyak italtalag idin ti parang yam amuna ka lagi na dano mi sadyay. Tamagagaranak mat iti nga mapa nagpuros iti bunga ti mangga. Nakapulpulapul ka mat ida manong naming yung kasla dalayang Papa ni Mama ti makitkitak ken makasasalita. Nagistambayak manong naming ti hotel ditoy agmalmalemak. Ngayon dudumteng ti rabii manong nami ada ni sirpat ko nga resto bar iti asideg ti hotel. Maparang sadya. Mabano kami nung ti beer o talo lang ang beer. Talon nga rabii manong nami nagsubli-subliak iti resto bar. Idita. Naalat ti atensyon ko ti may sa kadagiti waitress. Nga pagsawsawan manong nami ti customer. Makibiyangag kumangima. Hampir ko makibiyangag. Isakit ko kumanay di waitress manong. Ta siyempre, kaslaw malaan yaman na ngakla. Nakamadmadi-mati pa nagsasawa di customer. Makita kat basta asla VIP manong nami ti customer. Sumalang nga natured. Ore kasarita na di aking kuko ti resto bar ka na di customer maron naming ka natangsit lata. Yan ti makas dawak. Nakapakpakumbaba ti waitress. Wen. Nanumen kita ay kasuna. Kasla. Marikrik na kita kakasakit nga balikas. Ngam di man lapulos umingar ko ma. Nakapakumbabalat ta. Kasta nga tat na i-practice ken kwa na. Kinon ko na kitinakam kumano. Ngayon siya kamo noon niya, ti adda karata nga waitress, ta uri adda ko niti silid ko iti hotel nga nag-check-in na. Kasla saan nga mapunas iti alin ta tao. Kasla. Handa ka din, nakainlabak. Adumaten nga babae manong nami di kiti madlaw ko nga mangmangtid timutibukan nga. Adumaten di kiti babae nga arig na isuda pa yun ti mangibaga. Hindi pa nagkursunada na kanya. Nga mawa na pulos tinakatignayan tirik na. Ngam dahil dyan nga waitress. Ayun to rabi no bigat. Inaktoom. Asid gakton. Tap na digas tagat. Magkamamuak ang kuwana. Ngayon di pa nagsublik manong nemi ito sumunong arabi awan ni suna. Nagsalud-sudan. Miss? Yes sir. At ka di pa orderan nyo sir? Awanin alpasa kon. Ngayon, ada may isang absent nga kadwayo ha? Di ba? Hanggang kompleto ita? Sunod absent. Ay, ni Luisa. Luisa at nagan na. Ape nga sangat simrek. Masakit ka nun ni tatang na, sir. Tsaka mo, no, entray na sa ito ospital. So nga dadat ospital. Hindi kahit ang sawan, no saan nga may baga ni tatang na dito palagsubli. Tsaka mo, ha? No saan nga subli. Baka matnig katenda. Baka kadagatan ng tumalagsubli, sir. Baka danton bigatan. Sabi, sir. Klas mo ni Luisa? Ere sumong ng rabi manong name at daisunan. Inasit gakon. Luisa? Ama mo na, sir? Ama mo ka?
Dito yung may kapat ka marakakita kang ka. Idarabi, awat ka. Sinapsapul ka. Yung sir ko kami ni tatang ko di hospital, sir. Kat kumusta matitan? Nairawar ko medical man. So na lang ta. Kasapulan tim. Panagagas na. Tinaman kami kahit tagpakot hospital. I-reject nila oran ti hospital. Orin no, ada mo lagastusin para itim. Panakagatang ti agas na. Ang dapat, sir. Mabaling nga dito tumulong. Abi ko mang tumulong ka, sir. Abi tagas ka dito tumulong ti padre nga tao. Hindi ka matama mo, sir. Hindi mamok ti bagi. Siyak ni Bernard. Masa kang arkitek. Yung saan nga dito sa pisina, nakabasyo naklagtoy. Thank you, sir. Nga madamot pala igatang meeting. Di agas ni tatang ko. Namin talong en jayak ti tulong kumano. Nagkadkadan na. Ngamiti may kapat manong nami. Nga sasarek na, nga sila mariribukan unay. Luisa? Adda ka manin, sir? Apa yan, problema? Intaray ko manin tatang sa ospital. Di namat kami among nga tulungan ti bagina. Ti mabaling ka nga. Intak kita ni sunat ospital. Ipagkadanak mga rod, sir. Iti boss ko. Baka no, may trabaho ti kasi ka na yun ang absent. Siyak di makamo. Kinori no, ikatan na ka. Sakto ni pagtrabaho am. Ha? Sir, alaman nga rod. Maglibat ka sa salita na gito doktor. Noowanin ti pakita mga kwarta. Handamat din nga si kasuan ti pasyente. Nagkuyog kami kini Luisa manon nami naglugang kami ti Kodsek. Dapang kami ti ospital manon nami ti kastang oras. Kinasarita kami mismo ti doktor. Doktor, asikasuan niyo ti pasyente. Siyak ti makamo. Uri manot magastos. May gabi na nung ganito pasyente. Sir, hana nga naskandita. Kaya mamok kaya saan? Uno, boyfriend na ka, tias anak na. Posible mapasamak to na ita. Saan niya konsideran siya sinuak no anyat relasyon ko kaniti pasyente. Basta si kaswen nyo. Kit numan ti magastos, siyak di makamo. Kasta nga rot tinaramid da manon nami. Nagsublihan mo lang ti hotel, tanapimpinas mo lang dito nga pagturukan. Nabati ni Luisa, tapno bantayan na ti amana. Kabigatan na manon nami nagsubliak mo lang ti ospital. Kad inasikaso dan nga dagos. Madamada nga tamtamingan. Madamada nga pakat no anya turumbing nga may pakat ken kuana. Kumusta ni tatang mo? No talagang asikasuan na laing, sir? Talagang agsubli pa lang tipig sana. Kahit ko kang rodan nga may imbagan, tapno di kasi tagat salak o nga marigatan. Marigatan namang pampanunod kang kuana. Siyempre, agubrak di balay. Agubrak pa yung restaurant. Teta lang nung sakit ka. Kung nung sakit ako nang katawanin, awang ka rin si kadwayo, duduwa kami. Sala, ada tumulong kada kami no kasapulan nga ada kadwaming agtrabaho. Trabaho. Di ka maawatan. Ada kami nasa asikasyon ni sir. Asikasyon nyo nga. No may ruwan ito ni tatang, umay kanto. Tapos makita mo di lugar mi. Sure. Umayag to. Ken, no mabalinton ng irwan, magilogan ko ito nga katikot sem. Kinagyaman ng Sir Bernard,
Saan ko ito nga masupsupahapakan na ito nga tulong mo kada kami. Mas dawak. Saan ka nga mo, handa ka kabagyan. E mapay nga willing ka nga timulong kada kami. Gabot na ragsak ti tumulong. No. Apay ka sa panag-isa mo. Kung nangarod na kita katrabaho di restaurant, kahit keras na ka, no? Ano ka matirason, dapat tulungan na. No saan ka keras kanyak. Ngayon sa anak ang may kariser. Baklang kalakid di. Kan ko na mga may sakang arkitek. Apay na baklang akon, saan kang may karino kas pagalikan lang. Hanggang may karikari, tinakurapay kada kayo, sir. Kamom ka din no siya sinuak na talaga. Nuanyat kinatao. Gapo ka din takot second. Diyan ko muna mga talyawan ng tinagkapuak. Tanagapo ka ganit rigat, sir? Saan lang arigat? Ludigat na karikrigat. Lala, urayan ta. Nuanyat ko na ito, doktor. Kahit no mabalin pa lang ang malimitan ni father mo, nagpatpat na intubigatin. Panangirawarta keng kuana. Kaya umay kan tuwar sa dyan na, sir. Tap na makitang tiyan mi. Mukha magustong lagi di. Kabigatan na manong name inyawid min. Ti ama ni Luisa. Naisuda ito yung manong name ni Tata Daniel. Kumusta kayo, Tata? Ay, no, gayam tayo pakad na, di kiti doktor, trumbeng, ipakad na, di kiti pasyente, agimbag naman. Ay, mapay nga, handang impakad ka dagos. Tatang, damo da kami kitsante kakabailan idang bayadan. Mabalinta ko mamat yung mga withdraw ka na dyan, naglakwante ka na kiti yung muna tayo di nga naapit. No apit ka di ngamin nga di matlaing nga nagbakasyon. Dahil ang tawid ka na dyan nga as-asikasuan ta anak. Ano namin ta as-asikasuan nyo? Ano nga tawid? Pagituro nga, diretso lang sir. Sa dyan nga banda. Kabisadog na ito nga lugar may akong dito ya. May cancer? Kawan. Uwen sir, sana ka nagbidot. Ala sir. Si kaka din ni Sir Bernard nga. Tiyan mo ka naglagan mo lang. Luisa, Tata Daniel, si kakanina tayo, nabating ang tawid, kada ito'y Mango Farm, dahil aking kukuha nga natay ti aksidente. Katsak. Ada kagayam dito, sir, hapay nga saan ka nga nagtaros, ito Mango Farm. Kati, isarik mo titan, sir. May kamatan dito daan nga balay. Da kayo gayam, tinangital kan da papagin mamara ito. Di kayo malasin. Katore si kasar, di ka malasin. Ang gamit sa balingan si kaso ka dito no sa nga di. Gagar ko nga buras. Ore na da ibagbagay dito papakin ni mama. Nga nadanon mi idi dito. Kaslasan ko yung kaskaso ida. Mayak nagbakasyon ito dito ngam kaslawan tured ko idi ngagsubli ka na ito nga lugar. Gapot tagarubos lang dagiti luwak no makitak na ito nga lugar. Dagiti nakapinpintas nakamaymayat na bugay.
may paligip kanya, di kinaragsak mi kada papakin ni mama. Ba nagtitinulong mi kinatawang nagburas, iti bunga ti mangga. Kasla ita. Nakasadsadiwa manin ti panakalagip ko kada papakin ni mama. Kasla agplaplas bak. Gamang mangig ko ti katawa kinaragsak na papakin ni mama. Ngayon bagada ka nga. Ngayon to nagretiro da. Kay kahit nantong tagindag dito'y. Ngayon karik matibagik. Nga kasla kahit ko tagindag dito'y. Nagsubli-subli to. Kapunta na pintas na ito kanukas. Ngayon tiyam amak ko. No adak dito'y. Mga inorang oras ngagsangit ak. Inoran oras nga salsaludsud no apay. Nga sa nga tinungpal da papakin ni mama ti karida kanya. Apay nga binaybayandak. Apay gintulokdak ang may saag. Kasalasan ko kabailantag may saag. Gabuta na ito unay ko kada papakin ni mama. Ito umay nakalain iti bahay hampunan. Gusto ti istorya ng magbagana. Hindi na maadaan ti anak. Ngayon paggamom ta, adamat gaya man anak da, nadamag mi. Nga, may sapahin nga arkitek. Nga supay lang ba't panagbakasyon da? Nga kadwa da ti anak da? Nga sikang. Bakasyon na kang kanami mo di daser ka ni ma'am dito, nga maawang ka. Busy ka kano ti panagbasa. Ngayon di may sakan nga arkitek, hindi imay kayo, damom ti umay ditoy. Nakita na kan. Katusot ko lang. Kaslasam mo nga mong ikaso ti kasasaritam. Ta nakapokus lahat ti matang mo, kanagiti napipintas, ti panagbungbunga nga mangga, at yung po ti panagbunga, kan panagburas ti mangga. Da kay gayam, tata. Uwenda kami. Talo digiti anak ko. Doha nga lalaki. Kani Luis sa tinaudi. Napanangaro din dito ang lalaki nga. Nayasawa dan. At dadalay tayo si Deg. Ngandak na kaming kani Luis tinabati ka na ito'y balay nga. Bambantayan mi o pagiganan mi. Nga pagbakbakasyon ng daser ka ni ma'am. E pasarimat umay na kami tultulungan na dito ang kapsat ni Luisa no kasta nga tiyempo iti pa nagtrabaho iti mangga. Agaman kami kang kaser. Ti pakas dahawak no api nga sa mua. Saan ka nga nagtaros dito eh? Nabayag kagaya man, makalawas mo gaya man dito nga mapi nga italaing. No saan kayo nga nagamam mo kini Luisa nga anak ko? Baka no, kas di nga saan ka ngayon may ditoy. Nakalalay nga talaga niya po Diyos nga plano, tata. No saan ko nga naman mong agpaiso ni Luisa. Baka, saan nga bali? Taamok, nga kadagito yung agundaway, tata. Luisa. Ket ko kita na dapapakin ni mama kaniya kada tayo. Amuda nga dak dito eh. Amuda nga naisubliak ba't lang hindi ito na lugar. Ngayon gunam da kanya kidi. Nasaan kunto kang baybayan. Ta iso ti may sakang runhan nga patawid da kanya. Siyak ngayon ang pundang anak. Kaya nakarugitan ti planong sir. Nagsubliak tumitlang ti hotel nga nag-check-in at talak na giti arwatek. Tadito yakon. Magkikabalayak ka na kayo na. Ay, da kami ti magkikabalay. Aser, da kayo takimbalay na ito. Basta, napigsa kayong data. Mabalin ang trabaho. Huwin, tapno saan nga nakakaasi ni Luis ang anak ko.
La babae kinatao na ngam nadadagsan na giti trabaho na. Mabaling dakto nga natod nga isuro. Tapno tulungan kayo ng mga sikaso. Kada giti mangga. Ay wen. Nung muna kit itang nga tiyempo ti panagpasoyot. Managpasabong. Tumulong kanto nga rod sa'yo no kayat mo. Ngam kasanong trabaho sa di Manila. Di syudad. Pagbakasyon ak total dyan. Ay katakton di bisinak. Sumrigakton trabaho dito eh. Una saan? Magipasdagakton di bugod kong opisina. Agawi sak tulatan na kitay agpaaramid iti plano. Iti anyaman nga. Anyaman nga patakder. Katula sir. Nunalaing ka kanong arkitekket. No mangipasdikil kanto to bisidam dito sa sentro. Ti kabisera dito nga probinsya. Amuda ka. Ay na. Adulagi din kita o may agpaaramid kang ka. Adulagi kita agbaling ka customer mo. Kariraping kontureto nga. Adat nga papintasin. Ti Mango Farm. Tata Daniel. Kahit no, na amuntun, kabisado munto na sarakat, baka no, ikadan na kami nga agin, agawa. Saan kayo mabaling nga katen? Gabot agtalin na ed kayo dito. No, dakto bisina, ang takay ito eh. Agbaling kayang tultulo nga caretaker. Ken, di ka di kaya tata? Nga di tata nga awag ko kada kayo kat nayonan ti TNG? Tatang. Tatang. Abag isumat manong na nga taliyawak ni Luisa. Nagsabat na kiti matami. Ay, sir. Hana ka may karikan ka, sir. Eh, kahit mo asawa, nagkurso na ka iti anak ko. Di ko di kaya tata. Tatang nga sakti manugang yo. Tapos saan tayo nga? Yadadayo pa iti amin. Yan tangang kit na kayo iti nakairuaman nga mga asikaso. Kada ito nga farm, di itultuloy yo. Itultuloy tayo. Tara ito nga balay, papintasan tayo, pataklan tayo, tapno adapagyanan tayo, agraman na kita agbaling nga po ko yo. Eh? Ay, palubos nga tada sir ka ni ma'am. Ay, akong mabalindata na taydan, kan maragsakan na lagi di, ay sipot ta, itakla nga gayat. Hindi pa lang ibagbagada kanya kang kasawa akong tapno kahit damatan di madanti apo ko. Iso na lang tasandang nga naoray. Siguro tatang, nung nasapsapa ko nga nakita kan pinansin ko ni Luisa. Baka nag-asawa ka mo kumasakbay nga na disgrasyo da. Kat baka dapat ko apo ko daitan. Di ka tubad ngamin hanggang tubad ngamin kaskaso. Kinuna ni Luisa manong na nagrasak mo tila dagos kang kay di sir. Di ba garob ko kat kang ingas mo lang ni sir. Hindi ta makita ka iti restaurant. Tanong si ka kuma, api ka saan ka nagtaros dito eh. Dahil dakala question mark edi, kanyak. Ngam gayam da si ka. Si ka kayam turo rayon mi, nga umay ko masumurong kartap no, amuam no at mapaspasamak iti farm. Manong na mi, di tang road nga napasamak, ngayon tultuloy ko titimaw din nga riknak kani Luisa. Ngano anyamat manong naimi ti marikriknak kastamat ti marik na Luisa kanyak. Ngawanin ti pa nagalumiim na, awanin ti pa nagamak na, hanan nga baga nga saan nga maikariso na. Nagsubliak nga ron sa Manila manong naimi tapno niya si Kasok iti pa nag-resign ko iti trabaho. Kanina si Kasok manong nemi, iti panangibatik, karag iti duwa nga pamilya, nagbaling nga katulong mi, napagbingayan da napagyanan, ti balay, kimsanda nga kuko tanong kasta nga bakasyon kam tumit asang kapamilya, adan tumit la pagtarosan mi matlang. Ngam kaya kayat kon manong nemi,
tag na edan iti probinsya, iti Mangko Farm, ngayon patawid ngayon bati kaniyak, da papa kani mama. Dito ay manong naming nga naangay ni ting grande nga kalay sa amin kani Luisa. Iti mismo nga nagbabaitan dagiti nalapsat nga mangga. Farm wedding ako nada manong nami. Kada nakaragragsak kami. Kat sana ka nagbidot manong nami nga nangasawa kini Luisa, kada di mo nang rabi imi na panakneka. Nasisyak laeng, kitsisyak to laeng. Tano kasano, iti damok nga gayat, kanin karik nga umuna kin maudi ngayat ko. Kastamet ti kari ni Luisa ti bagina. Siyak kat siyak to laeng awanin ti sabali. Pinagbasak madlang ti asawak manong nemi, tapno ni kasta, kadadada, nga iso ti mga sikaso, iti Mangko Farm. Nagatang mi ti karuba nga daga manong nemi ket sa langin nga manggo. No di kata nagmula kampay kanigda dumapay nga fruit bearing trees. Tapno ni kasta ket nadadamot lang dumakdakkel dagiti mapastrik mi. Nangipasdagak manong nemi ti opisina iti kabisera ti probinsya ket dagiti nagbalin nga kliyente ken customer ko. Gabot ang magustuhan da, dagiti aramidak na plano, manong nemi. Tuwa manong nemi, dagiti nagbalin nga bunga tenayat mi kani Luisa nga insagot ni Apo Diyos kada kami. Nabigsapay lang ni Tatang Daniel, manong nemi, nga sutikang runaan nga kadua ni Luisa nga mga asikaso iti farm. Intultuloy kumet manong nemi. Ti kina arkitek ko man. Pasarimet inka magbakasyon sa diyay syudad, pambarimimet kitaan manong nemi, dagiti na batbati sa diyang napasdek tiningkusyo, ngayon bati data dapapa kini mama. Nagbalin kami met gana siya at tumulong kadagidag kasapulan di tulong manong nemi taray di may isang pasigapsap kanyak dagiti nangibilang kanyak nga pudno nga anak. Ito nga rot manong nemi di pakasarita kadagyaman naklaunay iti anos mo nga nangibasa kalpasan mo na nangurnos kalpasan nga nak-inshare ken ka hindi detalyana. Kaya sabi ko mga tadawat na ibatik nga andal, liliwakin pagsarmingan tibiyag, kadagadipada ka nagbuya, kaya nagdingig. Murpahuro to yung program anong and God bless. Tuhoy nga rodagyaman nga pagayam mo, Bernard. Thank you kin ka Bernard, iting ka pa nagsurat, iting ka pa nang ipatulod ti details ti pakasalitaan, may isang ampon nga nadaan iti nasya at kanaganak ngayon pinanawan da ka tadadangar na ituding na pagpatinggan ti biyag da kaya nagbaling kamat nga nasya at nga tao kat nasya at tinagtungpalan